warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 4 akan menyampaikan materi Al-Quran. Saya akan memperkenalkan nama anggota kelompok 4. 1. Bintang Pramudita dengan NPM 211000126. 2. Devisto Rizky NPM 211000131. 3. Gigi Setiawan NPM 211000134. 4. Pradito Jagat NPM 211000133. 5. Adi Imas NPM 211000102. Pembahasan pengertian Al-Quran. 2. Konteks Al-Quran. 3. Prinsip penetapan hukum dalam Al-Quran. 4. Pembagian hukum dalam Al-Quran. 5. Kedudukan dan fungsi Al-Quran. Pengertian dari Al-Quran. 1. Bahasa. Bentuk kata jamak dari kata benda atau masdar yang berasal dari kata kerja kara yakru Qur'anan, yang bisa diartikan sebagai bacaan atau sesuai yang dibaca berulang-ulang. 2. Istilah. Kitab suci umat Islam yang berisi firman-firman Allah yang diturunkan melalui malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad SAW untuk disampaikan kepada manusia. 3. Ali as-Sabumi. Al-Quran merupakan firman Allah yang tidak ada saingannya, diturunkan kepada Nabi Muhammad sebagai penutup para nabi malaikat Jibril, ditulis pada mushaf yang disampaikan kepada kita secara mutawir. Mempelajari dan membaca Al-Quran merupakan ibadah, dan Al-Quran dimulai dari surah Al-Fatihah dan ditutup dengan surat An-Nas. Di sini saya menyampaikan kuotentikan Al-Quran. A. Huruf-huruf Hijaiyah yang tidak berkurang satu huruf pun sejak diturunkannya Al-Quran. B. Terpeliharanya dan dihafalkannya Al-Quran oleh para sahabat Nabi Muhammad SAW. C. Penyusunan dan penulisan mushaf Al-Quran harus sesuai hafalan sahabat Nabi yang telah diperintahkan untuk menulis Al-Quran pada waktu itu. Di sini saya akan menjelaskan prinsip penetapan hukum dalam Al-Quran. Prinsip penetapan dalam Al-Quran ada 3. 1. Menghilangkan kesempitan. Ditegaskan dalam Quran surat Al-Baqarah ayat 185 yang artinya Allah menghendaki kemudahan bagimu dan bukan kesukaan bagimu. 2. Sedikit beban. Contohnya pelaksanaan sholat, puasa, zakat, dan haji. 3. Berangsur-angsur. Al-Quran diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW secara berangsur-angsur dan bertahap. Di sini saya akan menjelaskan pembagian hukum dalam Al-Quran. Pembagian hukum dalam Al-Quran ada 5. 1. Fardu wajib. Segala perintah Allah yang harus dikerjakan. 2. Sunnah. Segala ibadah yang apabila dikerjakan akan mendapatkan pahala dan apabila ditinggalkan tidak mendapatkan dosa. 3. Haram. Suatu perkara yang dilarang untuk dikerjakan. 4. Makruh. Suatu perbuatan yang tidak disukai oleh Allah. 5. Mubah. Suatu perbuatan yang apabila dikerjakan tidak mendapatkan pahala dan apabila tidak dikerjakan tidak mendapatkan dosa. 5. Kedudukan dan fungsi Al-Quran. Kedudukan Al-Quran yaitu sebagai sumber utama bagi agama Islam, baik yang mengatur hubungan manusia dengan dirinya sendiri, dengan sesama manusia, dengan Allah, dan dengan alam. Fungsi Al-Quran. 1. Sebagai petunjuk manusia. Al-Quran sebagai petunjuk persoalan mengenai akidah, syariah, dan akhlak. 2. Sumber pokok ajaran Islam. Al-Quran telah menjelaskan mengenai kaidah-kaidah syariah dan hukum yang diterapkan dalam segala zaman dan tempat yang diperuntukkan bagi seluruh umat manusia. 3. Peringatan dan pelajaran bagi manusia. Di Al-Quran terdapat banyak kisah Nabi dan Rasul yang mengungkapkan peringatan dan pelajaran bagi manusia. Kami cukupkan presentasi mengenai Al-Quran. Bila ada salah kata dan pengucapan kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.